haribun lillah, orang itulah yang sedang berperang dengan Allah, orang itulah musuh Allah. Mubadun, orang itu dijauhkan daripada Allah Ta'ala. Matrudun, orang itu diusir an haqiqati qurbillah, daripada hakikat dekatnya dengan Allah. Ujar sabahagian nang lain lagi, aqallu uqubatil mungkirin ala salihin, sakurang-kurang siksaan bagi orang yang mengingkari akan wali-wali Allah, ayyuhrama barakatuhum, bahwa dicegah daripada dia berkat mereka. Minimal orang nang kada katuju lawan wali Allah, minimal kada dapat berkat mereka. Padahal di antara nang paling penting itu berkat, itu penting benar. Jangan sampai kita kada paham berkat, jangan sampai kita kada katuju mencari berkat. Saruan aja gini, katuju memberakat. Ini kan bulan Rajab nih, yang lelah bulan Rajab nah. Ada satu pertanyaan di bulan Rajab nih lah. Kenapa maka Isra Mi'raj itu kada langsung dari Masjidil Haram langsung ke langit? Padahal tahu aja kalau naik kada usah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dulu, hanya naik ke langit. Kan bertambah pulang nih transport burak. Nya kan dari Masjidil Haram pakai burak dahulu ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa hanya pakai Mi'raj, pakai tangga berjalan. Lip jakawayana. Allah menjawab karena itu alasannya kenapa garang maka ke Masjidil Aqsa dahulu. Jawabannya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang di sekelilingnya itu penuh dengan berkah. Alladzi barakna haulah, itulah alasan kenapa maka disinggahkan dahulu ke Masjidil Aqsa, hanyar dibawa ke langit. Artinya perlu dahulu mencari berkah, beparak dahulu lawan orang-orang yang sudah terdahulu dikasihi, dicintai oleh Allah. Di sekeliling Masjidil Aqsa itu disebutkan lebih daripada 1000 kuburnya nabi-nabi. Kan sudah mati kalau tah, berkat orang yang sudah mati tah dibawa ke situ. Padahal coba kita pikirkan, amunnya secara zahir akal kita aja tah, di diri Nabi ada kada berkat? Ada kada? Mana yuk kira-kira banyaknya berkat di diri Nabi lawan di diri nabi-nabi nang lain tuh? Jawabannya kumpulakan berkat seluruh nabi-nabi tah, itu cuma setetes daripada berkat yang ada di dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada perlu ragu-ragu lagi. Tetapi kenapa maka sidin dibawa ke situ? Padahal di awak sidin sudah banyak aja. Itu mempelajari itu bahwa Nabi aja tuh disuruh Allah mencari berkat. Kenapa maka kita pina anti berkah? Kenapa maka kita hendak langsung aja sudah lawan Allah Ta'ala, kada usah memeraki para wali-wali. Kadakah? Itu mudah seakan-akan sunatullahnya, amun hendak parak lawan Allah, beparaklah dahulu lawan orang nang parak lawan Allah. Kalau kita hendak parak lawan Rasulullah, beparaklah dahulu lawan orang nang parak dengan Rasulullah. Bahkan hakikatnya kayak itu, nang parak lawan Allah itu cuma Rasulullah, itu nang paling parak. Amunnya wali-wali Allah, kenapa? Maka kita beparak karena mereka lah nang parak lawan Rasulullah. Dengan Rasulullah itulah parak lawan Allah. Nah itu modelnya kayak itu tuh. Kayak langsung aja bang, ya silahkan aja. Menyakawa langsung, coba-coba aja. Cuma amun kita secara logika kita itulah nang sederhana aja. Biasanya tuh orang amun hendak jadi dokter, sekolah di kedokteran dahulu, gurunya dokter juga. Kada saran aja kita seorang aja belajar otodidak aja kalau kawah jadi dokter juga. Guru kita nih mantri biasa aja tuh, kita belajar supaya jadi dokter, kira-kira ujar pemantri kada kawa ama kok kada sanggup, aku nih kada dokter juga. Kira-kira aja tuh modelnya kayak itu tuh. Dan disitulah kenapa maka kita berparak lawan wali-wali Allah dengan harapan berkat mereka lah maka kita parak lawan Rasulullah. Dan dengan parak lawan Rasulullah tadi paraklah juga lawan Allah. Itulah yang dimaksud dengan waqtul buyut min abwabiha. Datangilah rumah itu melewati pintu-pintunya.
Dan segala sesuatu ada jalannya. Nah, apa maksudnya fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun? Bertanyalah kepada orang nang ahli Al-Qur'an apabila kita kada tahu. Quran itu contohnya kada kawa barataan memaham. Kalau usah kita membaca kitab ulama lagi itu karangan manusia, cukup aja sudah karangan Allah. Bagi barataan sabigi seorang Quran, suruh beribadat masing-masing baca seorang, paham seorang beribadat, kacau dunia. Karena kita ni kada barataan ahli memaham Al-Quran, kada barataan ahli memaham hadis. Ini kisah memaham ilmu zahirnya aja tak, nang ada tulisannya, ada bacaannya, apalagi praktek pengamalannya kayak apa. Nang terbukti orang sampai menjadi dekat kepada Allah, menjadi wali Allah Ta'ala. Itu tandanya mengamalkan Quran dengan benar. Pertama memaham Quran dengan benar, mengamalkannya dengan benar, sehingga dekat. Amun nang kita memahamnya aja kada tentu bujur, seandainya bujur praktek mempraktekannya kada tentu bujur, datang di mana kita bisa parak lawan Allah. Makanya nang perlu kita ingatakanlah, ada 73 golongan terpecah belah umat Rasulullah. Cuma satu aja nang selamat, walaupun bukan berarti satu itu sedikit, karena kadang-kadang satu bisa aja lebih banyak daripada 72. 72 ini sedikit sama dengan sedikit. Ada nang satu ini banyak disebut as-sawadul azam oleh Rasulullah di dalam hadis nang lain tuh, golongan terbesar daripada umat kita naranya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Coba pertanyaannya sebuting tadi, kenapa makan maka ya apa pegangannya dasarnya Quran hadis. Kenapa maka satu bujur 72 salah? Jawabannya bukan karena Quran hadisnya nang salah, tetapi kemampuan memahamnya. Qurannya itu juga, cuma memaham salah. Contoh memaham salah ya nang napa semalam inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar aja kayak itu. Artinya asal jangan manggawi maksiat, itulah sambayang. Biar kada usah manggawi nang 5 kali sehari. Nah itu memaham seorang ngaranna betamat sambayang. Makanya merasa nang 70 nang satu golongan juga ta nang masih sambayang to nang 72 golongan aja kita nang nya memaham seorang, padahal kada ada di seluruh tafsir seduniaan, kada ada tafsirnya nah kayak itu. Ujar seorang ulama ngaran sidin Imam Al-Arif Syah bin Syuja' Al-Kirmani, ma ta'abbada muta'abbidun bi aktsara minat tahabbub bi awliyaillah li'anna mahabbatahum dalilun ala mahabbatillahi azza wa jalla. Tidak ada satu ibadah yang lebih besar nilainya kecuali berusaha untuk mencintai dan dicintai oleh para wali-wali Allah. Kayak apa supaya kita mencintai wali-wali Allah dan mereka pun cinta kepada kita? Itu adalah sehebat-hebat ibadah. Kenapa maka kayak itu? Li'anna mahabbatahum, karena kecintaan mereka itu dalilun ala mahabbatillahi azza wa jalla, itu adalah dalil atas kecintaan Allah Ta'ala. Inya amunnya wali-wali Allah itu sambungan nang tadi tah, sambungan hadis nang man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Tadi itu hadis Bukhari atau hadis sahih. Di antaranya napa sambungannya tah? Apabila wali-wali Allah sudah sampai kepada ketingkatan fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bih, dan seterusnya tah. Sampai apabila mereka cinta kepada kita, itu bukan sekadar zahir mereka nang cinta, tetapi tanda Allah nang cinta, karena seluruh mereka itu adalah billah. Jadi sekarang pertanyaannya kayak apa garam nang supaya wali-wali Allah Ta'ala katuju lawan kita? Liatilah gawian nang dikatujui oleh mereka bahari nang kayak apa? Mereka katuju bamulutan, mereka katuju bemanakiban, mereka katuju bahaulan. Umpatlah juga kita kayak itu. Ini kita nela katuju mahaul guru kita. Ini kisah jaka kita zaman kita hidup nih, katuju mahaul guru kita, katuju memuji-muji baca manakib wali-wali Allah. Lalu kita mati secara zahir tah. Lalu kaina murid kita menarusakan gawian kita pulang. Pertanyaan sederhana, kira-kira guru kita katuju sarikkah lawan kelakuan kita nang kaina?
Amun gawian kita maniro kalakuan sidin bari insyaallah